Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc nongx duqv buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie ipv jauv-nzaaih. Ipv jauv-nzaaih naaiv mv aqc oc. Liuz jaa-sic yaac mv camv. Mbuo mingh mangc gaax yietc nyeic naaic hnangv haaix nor ipv. Gan jienv daaih mangc oc. Ipv jauv-nzaaih naaiv ninh nyei jaa-sic maaih hnangv naaiv oc. Da'yietv mbuo zuqc maaih jauv. Jauv naaiv nongc haaix nyungc jauv yietc duqv, nongc aapc jauv yietc duqv, jai jauv yietc duqv. Liuz yie gauh oix aapc jauv, yie nongc aapc jauv. Mbuo nzaaux nzengc liuz, mbuo mv dungx dorh mingh wuonh oc. Naaiv benx jauv-nyiemz. Liuz aengx nzaaux. Nzaaux naaiv haaix nyungc nzaaux yietc duqv, nzaaux borqc yietc duqv. Liuz น้ำส้มสายชู. Liuz aengx wuom, wuom nzengc oc. Liuz hlapv, ndongh yietc duqv, hlapv yietc duqv. Mbuo zorqv zinh jaux daaih ipv. Ih hnoi naaiv yie ipv buo nyungc, yie nongc buo norm hlapv. Jiez gorn naaiv mbuo zuqc zoux nzauh wuom ndaangc oc. Mbuo zuqc zorqv nzauv taux wuom, dorh mingh zouv bun nzauv yuqc liuz cingx daaih daaih ipv taux mbuo nyei jaux. Naaiv yie nongc yienh dorn hnangv nor hlaau oc. Nongc domh yienv yietc duqv, yienh dorn yietc duqv. Gorngv hnangv mbuo nongc haaix nyungc hlaau mbuo nyei nzauv nor, mbuo daaih oix zuqc nongc naaic hlaau wuom. Ih zanc naaiv mbuo nongc nzauv yietc nor, yietc yienv nor, nongc wuom biaa yienv. Liuz gorngv hnangv mbuo nongc haaix nyungc nor, mbuo daaih oix zuqc nongc naaic, mv dungx tiuv oc. Naaiv nzauv yietc yienv, liuz mbuo ndaamv wuom biaa yienv oc. I yienv, buo yienv, biei yienv, biaa yienv. Liuz nzauv naaic camv benx hnyouv oc. Maaih deix norm baav deic-bung nyei nzauv ninh mv nzaaih, norm baav deic-bung nyei nzauv yaac nzaaih orqc. Naaiv mbuo aengx an yietc deix. Gorngv hnangv nzauv nzaaih nor, jaux ninh mv benx hnyouv. Gorngv hnangv nzauv zaamv nor, jaux ninh haih waaic nyei. Ih zanc naaiv mbuo an aengx jaa deix dien nzauv. Liuz mv nzunc mbuo dorh mingh zouv, zouv taux naaiv nzauv ninh yuqc oc. Naaiv mbuo zouv duqv nzauh wuom daaih. Nzauh wuom naaiv ninh jorm, mbuo zuqc an jienv wuov ndau zuov ninh namx cingx daaih benx nongc oc. Ih hnoi naaiv yie ipv jauv-nzaaih buo nyungc oc. Yie nongc buo norm hlapv. Liuz yie zoux daauh nyungc ndaangc. Yietc nyungc yie ipv biaa norm jaux oc. Naaiv jaux mbuo zuqc nzaaux, nzaaux nzengc, manc-manc an oc. Mv dungx bun jaux huv. Gorngv jaux huv nor mv benx aqv. Naaiv da'yietv nyungc oc. Mbuo nyei wuom namx aqv. Doqc wuom njiec, bun jaux yiemx, bun wuom yiemx ndipc jaux mingh oc. Bun wuom yiemx, yiemx nzengc mingh. daauh nyungc hnangv nor ziangx yaac oc. Liuz mbuo aengx daaih mangc da'nyeic nyungc. Naaiv mbuo daaih mangc da'nyeic nyungc. Da'nyeic nyungc naaiv mbuo nongc naaiv น้ำส้มสายชู oc. Mbuo zorqv jiex jaux an jienv yienv, an jienv haaix nyungc yietc duqv. Liuz mbuo dorh น้ำส้มสายชู njiec mingh ziemx jienv oc. Ziemx 15 mingh taux 20 นาที. Mbuo ziemx น้ำส้มสายชู naaiv weic zuqc bun mbuo nyei jaux nyei jauv nyei kuv aengx gauh bieqc deix. Liuz mbuo dorh mingh ipv naaic, mbuo aengx ipv mv zuqc lauh. Mbuo ipv mv baac mbu'ziex hnoi ninh nzaaih aqv. Yie zorqv jaux mingh ziemx taux น้ำส้มสายชู 15 mingh lorz 20 นาที oc. Weic zuqc yie hnangv nor zoux naaiv, zoux bun nyei jauv nyei jauv-kuv aengx gauh bieqc deix. Mbuo nyei jauv-kuv bieqc liuz, mbuo dorh mingh ipv mv lauh, mbuo duqv nyanc aqv. Mbuo ziemx taux ziangh hoc gaux nor, jauv-kuv hnangv nor ndutv daaih hnangv naaiv. Ih zanc naaiv yie ziemx น้ำส้มสายชู 10 norm jaux oc. Yie ziemx dorh mingh zoux da'nyeic taux da'faam nyungc nyei eix leiz. Hnangv nor mbuo oix zuqc dorh mingh nzaaux taux nzengc liuz, mbuo cingx daaih dorh mingh ipv. Manc-manc oc, mv dungx bun mbuo nyei jaux huv. Gorngv hnangv mbuo nyei jaux huv nor, mv benx dorh mingh ipv aqv. Ipv ninh haih waaic. Da'nyeic nyungc naaiv mbuo dorh mingh ziemx น้ำส้มสายชู 15 taux 20 นาที liuz mbuo zoux hnangv da'yietv nyungc nor zoux oc. Mbuo dorh daaih dapv jienv liuz, mbuo zorqv nzauh wuom douz daaih yiemx jienv. Gorngv hnangv nzauh wuom mv gaux nor, mbuo aengx zorqv wuom taux nzauv zorpc jienv jaax dorh mingh souv benx nzauh wuom daaih oc. Gorngv hnangv mbuo zoux camv nor, mbuo zuqc zoux nzauh wuom camv nyei. Nzauv naaic mbuo an camv benx hnyouv oc. An camv benx hnyouv. Mv nzunc mbuo zorqv nzauh wuom daaih douz. Douz buangv mingh, bun ninh yiem buangv mingh oc. Bun ninh yiem nzengc mingh. Wuom yiem jiex jaux. Mbuo wuom yiem ndipc nzengc mingh oc. Nzunc mbuo zorqv hnangv nor kapv jienv. Naaiv da'yietv, da'yietv, mv norm da'nyeic, liuz mv nzunc da'faam. Da'faam naaiv mbuo zorqv, mbuo mv baac zorqv wuov น้ำส้มสายชู dorh mingh ziemx 15 taux 20 นาที liuz mbuo dorh daaih ipv. Da'faam mv nzunc naaiv hnangv nor oc. Mbuo zorqv nzauv an jienv, an dimc jienv ga'ndiev. Liuz mbuo nyei jaux naaiv, mbuo oix zuqc bun ninh ndorn-ndorn deix nor. Mbuo zuqc bun mbuo nyei jaux ndorn. Nyei jaux ndopv ga'nyiec naaiv hnangv nor ndorn hnangv nor oc. Liuz mbuo daaih lorngx. lorngx jienv hnangv nor. Lorngx jienv hnangv nor liuz, mbuo zorqv nzauv do njiec mingh ipv jienv oc. Nzauv camv benx hnyouv hnangv nor ipv jienv. Hnangv nor ipv jienv liuz, mbuo kapv jienv nqaaix aqv. Mbuo zorqv nqaaix daaih kapv jienv. Buo nyungc nyungc oc. Ih hnoi naaiv yie zoux jauv-nzaaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc naaiv yie zorqv jauv nzaaux nzengc liuz daaih ipv taux nzauh wuom hnangv nor. Da'nyeic nyungc naaiv yie zorqv jauv mingh ziemx taux น้ำส้มสายชู 15 taux 20 นาที liuz yie zorqv nzaaux nzengc daaih liuz daaih ipv taux nzauh wuom. Mbuo zorqv น้ำส้มสายชู hnangv nor ziemx naaiv weic zuqc ninh jauv nyei ndopv nyei kuqv aengx gauh bieqc liuz mbuo ipv ninh mv lauh ndongc da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor naaiv ninh ipv aengx gauh lauh. Da'faam nyungc naaiv yie zorqv jauv mingh ziemx taux น้ำส้มสายชู hnangv da'nyeic nyungc nor oc, 15 taux 20 นาที daaih fih hnangv nyei liuz zorqv daaih ipv taux nzauv. Hnangv nor naaiv ninh aengx ipv ninh aengx gauh siepv, aengx gauh siepv da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc naaiv mbuo aengx ipv gauh lauh. Da'yietv nyungc naaiv mbuo ipv 30 hnoi cingx daaih duqv nyanc, cingx daaih benx nyanc. Da'nyeic nyungc naaiv mbuo ipv 10 taux 15 hnoi mbuo duqv nyanc aqv. Da'faam nyungc naaiv mv baac ipv 10 hnoi mingh taux 15 hnoi mbuo dorh mingh nyanc aqv. Mbuo dorh mingh nyanc naaic hnangv haaix nor yietc duqv oc, caauv yietc duqv. Gorngv hnangv mbuo caauv nor, mbuo ipv mv dungx lauh. Ipv lauh nor ninh nzaaih. Gorngv hnangv mbuo dorh mingh wuonh nor, ipv aengx gauh lauh yietc duqv. Naaiv yie ipv jaux taux ziangh hoc aqv. Yie dorh daaih wuonh mangc gaax, gu'nyuoz hnangv haaix nor. Gu'nyuoz hnangv naaiv naaiv kuv haic oc. Norm clip naaiv yie zoux gorngv taux zoux jauv-nzaaih nyei jauv-louc dorng nzengc yie mbuo naaiv oc. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh mangc liuz nyei clip liuz zoux jauv-nzaaih hnangv yie nyei fai mv hnangv, comment daaih mbuox deix yie oc. Liuz ih hnoi naaiv mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง. Haaix hnoi haaix zanc mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh camv oc.